Marasma amanginang, Shalom, tagaso tamulai, parsaurata marhadalot kita debata, jumuluma tabigi, edde puji-pujian na pinatu begi honni, paduan suara, gita harmoni, sikola minggu, ima pangaradion manang persiapan nasida, lama dohoti festival di tanggal 26 Oktober 2024 di Gereja Toraja Kelapa Gading. Pinarede matik kitu nasida.
Terbalik. Horas madihita saluhna adorang so tamulai marhadaulaton marsaur doh debata tapak tema tiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita.
Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi ak kasitaonon di hasianganon, hira naswada do martibakkon hasangapon, si papataronna tuhita sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai diodingi hodo akka na marhaposan jala na maporus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asini roham. Sayunang tulak hami siya jolom. Akup ni lehod di hami roha nagirgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tuhan
tabigima patik migutta sadarion ima siap patik paupaton dohot lapatanna songonomma didok patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomarima ulahamu nasa siulomunu alai angguari papituhoni ari paradiana ni Jahuba de batam doi. Dang jadi humangula anggo di nasadari i manang anak mupe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradiat doibana diari papituhoni. Dibahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatani oddo. Ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana. Asaunang tuis rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rap mangidugugu mahita tu di bata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu pati mi. Amin. Tapuji tu hatta marid de mahita. Tato potima dosatta. Ale Tuhan de bata amanami para siroha nasumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Saya sima roham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhukna. Saya sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Satok kiddo hutadik koko, alai papungu-pungokku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni murukku huta bunihon bunikku satokin mararupon ho. Alai marhite-hite dengan basa saliling-lilingna asiakku ho. Ninna Jahuba si palua ho. Hasangapom ma di debata na dikijang. Amin.
Tapuji matuhatta marid di mahita. Epistel di Minggutta Sadarion imana tersurat di Josua 24 ayat 14 sahat rodi 24 tabigi jalatajahama di bagasan responsoria songonom madidok oppe sai habiari hamuma jahuba jala marsihohot rohamuna mangulu ibana di bagasan hasitongan jala paholang hamu debata sileban akkana nioluan nyopumuna dibariba ni batangaiki dohot di Misir jala ului hamuma jahuba. Dungi ninna bangsoi mamangalusi dau masian hami anggotung manadikut Jahoba lahu mangului akka debata sileban. Jahoba huhut mangojar sahuluhut bangso rodi halak amori namaringan ditanoi jumulu syak kita. Hami pe Jahoba do naing uluan nami ay ibana do debatatta. Ilidok si Joshua matu bangso Jahoba ay debata nabadia do ibana debata parinus do ibana dan tagamon
Molotung dita di kamu Jahoba, jala diului hamu akka debata sileban, marbalik maibana manurui hamu, tung siap hamu bahenonna. Hobar tu uhumna nadenggani, naung binahenna tuhamu. Jadi didok si Joshua matu bangsoi, hamu sadiri do sitidangi dopak hamu, pabua naung dipilit hamu Jahoba, naing uluamuna ibana, jadi ninna nasidama, hami matutu sitidangi. Rak mahita. Jadi ninna bangsoi matu si Joshua, Jahoba debatat taido naing uluan nami, jala soranai naing tangi honon nami. Ido sahatna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mari demahida. Tidakun ma hapur siau tai songon na hina tidakun ni dongatta sa hapur siau di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosa na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai. Di mana tinubuhon si Maria naga negabean siatot di parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman di silatus. Nama tetap pajal naibana di haut pinak silam na tuat tuan tolu dung ditanom. Namun mangulu di hari patoluhun nama naik ke surga lahud siamun di debata Jahoba amanai pargugu nasohatulosani. Isima ibana mangulak sugut tu tanahon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au horsea ditot di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasan dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gema edde pujian sian punguan ina diduti mamusian non sian punguan ina hanna.
tabigima tikting di huriata. Shalom, oras madi kita. Odolan tikting naung dohot naneng mas ipamasa di huriata tanggal 20 Oktober 2024. Romawi sada pakobasion sada titik sada guar minggu dohot topik minggu guar minggu 20 Oktober 2024 sadarion ima minggu 20 sada dong trinitatis topik minggu hadaulaton nina marroha sada titik dua tikting na naing marbagas tikting paduahon naing majalo palmasu-masuon parbagason ma Luciana Francisca boru butar-butar SHLM boru niamata situa S Miller marnangon butar-butar SA tubuni inata Mary Lesteria boru pardosi SPD ruas nihuri HGP Keramat Jati Sianwek Rambutan 2 dohot Orowana Raja Karsito Purba SH anak niamata Insinyur Brataling Purba tubuni inata Malem Karina boru Tarigan BA ruas ni GKPS Hang Tua Resort Kolonia Medan pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu 26 Oktober 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Parsarepion Nasidai tikting parjolo naing majalo pamasumasuan parbagason ma Meska Mauren boru situmorang boru niamata patar situmorang SEMM tubuni nata Rovena boru sitorus ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Condet Batu Ampar dohot Orowana Duan Riki Huta Uruk anak niamata Johnson Maruli Huta Uruk tubuni inata Medi boru Malau Nahinan ruas ni HKBP Pengembangan Resort Pengembangan Distrik 10 Medan Aceh pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 pukul 8.30 di HKBP Pengembangan Resort Pengembangan di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Parsarepion Nasidai tikting parjolo naing majalo pamasumasuan parbagason ma Restu Chandrio Sipahutar anak niamata Rikson Sipahutar tubuni nata Senti Rosana Zega ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Makassar 2 dohot Orwana Tami Argata boru Aritonang boru niamata situa Dr. Andus Togu Aritonang tubuni inata Arlina T Parti boru Tambunan ruas ni HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna Distrik Sapulusia Bekasi pamasumasuan di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Parsarepion Nasidai sada titik tolu Padidion Nabadia khusus di hari Minggu sadarion 20 Oktober 2024 di parmingguan 10 pitu WIB Pateu Paun ni huriata do di Padidion Nabadia khusus nama godang tu anakon ni huriata Jofra Haradongan Marbun Sianwek Parserahan dohot Rini Noviana Sianwek Kalibata sada titik opat sidi khusus di hari Minggu 20 Oktober 2024 sadarion di parmingguan pukul 10 pitu WIB di Patupa huriata do sidi khusus tu anak ni huriata nanunga marsiajar khusus ima sada Henrico Simbolon Sianwek Keramat Jati Kristina Borhuta Julu Sianwek Kampung Makassar sada Rini Noviani Sianwek Kalibata Sidi Dohot Baptis khusus Sian Islam 2 Romawi Dewan Koinonia
ruas Nataba. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 nunga tajalo gabe ruas ta ima keluarga Franz Matra Fernando Sipahutar inatai Valentina Lim Febri nabaru marhasohotan tinggal nasida di Jalan Mandala 5 nomor 12 B RT 0203 Kelurahan Cilitan Keramat Jati Jakarta Timur masuk nasida di Wek Cilitan Besar. Di hari Minggu sadarion nunga tajalo gabe ruasta ima keluarga Anton Parluhutan Banjar Nahor inatai Arta Uli Boruna Baban nabaru marhasohotan tinggal nasida di Jalan Tekaria RT 07 RW 02 nomor 2 Kelurahan Tengah Kecamatan Keramat Jati Jakarta Timur masuk nasida Duik Tengah. Romawi opat nama ragam opat titik sada. Petugas kebersihan dohot pengadangan bunga altar tu hari Minggu naro 27 Oktober 2024 na patupahon dohot na paradehon bunga altar dohot na payason garejata dohot na humuliangna imasian seksi NHKBP opat titik tolu panitia HUT 60 dohot Gotilon. Di sialalam jonok ari pesta Gotilon dohot HUT na 60 tahun naing patupota di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 maringanan di gereja dohot di ruang serbaguna ni Huriata. Ibadah masuk pukul sia jala sahali parminggodo hita di sosohon ma tuganuk ruas ni Huriata asa parsi dohot jala dibon ma silua keluarga di bagasan amplop na di pasahat ano di tiki parmingguon dung sidung jamita jala di sosohon matu hita asa memake kendaraan umum du gereja ala situasi parkir masai sopit dung sidung tiktingon madokata do sian panitia pesta Gotilon dohot HUT pa ono 10 tahun. Songonima sahat ditikting di minggu tasadarion akana so dijahahon ditiktingon boy mata jaha di WA group naung disagihon di manang di website HGP Keramat Jati. Shalom Horas. Shalom Horas Madihita. Isok kami jonjong sian panitia pesta HUT napa ono 10 tahun huriat tahun. Panitia pesta Gotilon di Huriata HKBP Keramat Jati tahun 2024 tahun. Parjolo mahami pasahaton mauliate dohot puji-pujian di Jehovah di Batata na di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Na setotong mermudu-mudu hita sian akka arinang salku rodi tikion. Amin. Na pinarsangapan amang pendeta pesiahaan. Nah ini hormatan amang inang parhalado pengurus wik punguan kategorial na posobulu tarlumo bima damang dainang na tua-tua nami saluhutna na adong di huriat taon. Dison pabotohon nami songon partording ni ulauta di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 pukul sia manugut maringanan di gereja dohot di Serbaguna. Ima puncak HUT napa ono 10 tauton las padomut tadodisi pesta Gotilon. Hami panitia paingoto dihita saluhutna asaria mahita di ulautai jala parmingguan holan sahalido sipatu pauta. Dipangidohami sian panitia asa unang mabuan kendaraan roda opat mardomu tu parkir ni Huriata tapakedo songon inganan ni ulautai. Tabuan ma ulosta nalau pakeo di ulau ni songon na ditariason di akatiting naung salpu lau pasahaton sakti-sakti
Silua keluarga manang amplop terlumobi nama kuti tadok na marisi boras. Jala una kita lupa memakai pin hut napa ono 10 tauton sian bagas tabe. Songoni ma sunggul-sunggul sian hami panitia hut gotilon mauliake Horas. Ede pujian sian Pedon Sare Manuel. Tapuji matuhatta maret di mahita las di somma tapasahat pelean sadaa dohot sadabi. Rohana pambahenaku
Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta barita nauli nagabe jamita di minggutta sedarion imana tersurat di Rom 12 ayat 1 sahak rudi ayat 8. Songonomma tersurat di si takasma tapai hutihut. Nahu apoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani dewata.
pasahat hamu ma daging muna bae pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulatun ni namarroha jalau nang gabe sarobak kamu doho portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manibangi lo moni rohani debata ima nauli nahinalasonna dohot na sudenggan ai marhite sian asini roha nanilehon na itu au upaingo ma ganup hamu unang maturbang rajumi hamu dirimu lobi sian napatut alai itak ninatamama parro haumuna ganup marguru tugodang ni hapor seaon na tinurpukon ni debata tuibana upamana torop do ruas ni dagikta alai dada saulaon ruasi sudi songoni do hita torop sadaging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganup majalo silehon-lehon marguru tu ragam niasini roha na tinurpukon na tuhita ia panurirangon naing mamerdomu tuha porsiaon ia ulau marhubas baulau marhubas ma ia haguruon ima ia pangapoion ima ia namangasi siap bulus ni rohama ia namanguluhon marringgas ni rohama ia namar basa-basa sian las ni rohanama ido yanggo sahatna topik ni minggutta sedarion hadaulatun ni namarroha di hata Indonesia ibadah yang sejati kuria nahinaholongan ni tuhatta marlas ni roha dohita diari na pinerbadian ni tuhatta sedarion ala dileo dope hosa hanguluad dihita sahak do ditikyon asa tapuji guarna na sunbadiai di bagas joroon jaladi harorot tamad dapot terdebata tu bagas na sunbadion tahirim do asa pamujiot tasadarion betul-betul ban sangap dituhani jalama bual las ni roha dihita saluhutna naro madapoton debata di bagasan tikyon bolo didok di topik minggu tasadarion hadaulaton ni namarroha ibadah yang sejati molo pangatusyota dia do ibadah na sejati nya terbantu dohita nakingam bulu tabige kurni paduan suara iman ido sasitongna jamita sedarion ngadisi isina bulu di hatabatak hadaulaton nasitong dia do hadaulaton nasitongi iman waeng na naeng ajar honon di dewata tuhita marhiti jamita sedarion mulu tapai hutihut edet tanaking dapat pumpiliani ima hadaulatun nasitong mulu tapilehon diri taok kibul tu Tuhan Yesus ima apala hadaulatun nasitong ibadah yang sejati dang sesebagian ala gudang madok aidang du muda gitu tordinina toy mah holat tordima na memuji Tuhan ini. Allah memang pengaruh ni filsafat na jului saya berpengaruh do nak tuak ketiki saunari. Allah roh ahli filsafat na jului madok anggo dagik tahun penjara ni todido. Jadi
Molo di hilalan nasida danga dok perdungan di daging dohot todi. Alai marhite pangajarion ni si Paulus na tuhuria Romo laus tuhita di minggu sadarion pebua daktar sirang daging siatodi. Saluhut nai di pasikop debata di ganuk jolma asa takas panadaota di dewata naung makokopita dohot nauk paluahu kita siaga bolisop ni hamatiani. Nuaing di baga seperti kianon bohado hita memilihon daging dohot todita tuadupan ni dewata. Molo di doksi Paulus di son nahuapoi mahamu alia kadongan marhite-hite asini rohani dewata. Pasahat hamuma daging muna baik pilihan na mangulu na bedia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha. Buhado kita memilih daging dohotor di tahun gabi pilihan na muli diadupan ni debata. Di nagudak salah paham mangatusi daging dohotor di daktar sirang adong nama dok anggo tu debata hola todima ibul pinilihun ninda. Jadi disadatiki martaksima sahalak pedita nalaho pasahato berita nauli manguluh minggu ibana borhak ninna martaksi sian terminal di pasar minggu laho tu Jalan Sudirman. Jadi taksi nama buat taksion ima paragama Buddha. Jadi dung masdadan nasida rupani jala dung dewoto subir taksio pedi taruh HP siwanaon inda ibana ma. Hamak padita nami ay buhado sa sitong na halak Kristen lau memuji Tuhan ini. Di patorak peditodo bagas rupani jala songod dia mah dabui diatu si ibana dohot bui udah honon. Dugi Roma subir taksiom maddo songono pedita nami adong do seda langganakku di sonin. Jala setiap hari Minggu iko giradau ro laho majipu ibana jala ikon pataruak kumaibana tu sada gereja nadong di Jakarta on HP huboto ulauna wanita panggilan du ibana alai dakya lupa ibana berminggu siganu minggu. Jadi bahan nama lucu ninda rohani pedito ima warna munafik inama ibai rupani berengon ibana songon daburju HP pangalahona dau siat Tuhanna muka nabi pikiran kotor budul songon diaka ditafsir nadiba. Jadi marhitei Roma subir taksiom madok tu pedite pedita nami aibu itu halak Kristen songoni dagingnya lau memuji Tuhani alai rohana mengulahon nahina suguhun ni Tuhani ninda gabirap kohom nama nasida ahado nanang dohono ni ilustrasi itu hita imanuang ipola nanang botot tamarhite beritei godang donuang sahat tua bason akan naung menanda Kristus alai dang takas dope diboto dia do nanaing sulah hononna di perjalanan ni guluna. Bolo taringot tu pelian na ditaringoti di son buyo manapigan non bahenot tataringot tu pelian non do nata alami do nata ulaho. Alai na pasti na naik pangidon ni si Paulus tu sudia kanok kinokop ni Kristus naing do mamilihon daging dohot todina tu debata
bain upani panubusion ni Kristus di Golgota. Dang marsa sebagian alai Golgota todita ngadi sinaking didok tangan si majojak si malolong roha ikorido pilihonota hibultu dewata. Nuaeng bohado hita mangatusi pilihan na marga diadupan ni dewata. Adong do kaya makatatai pungwanina jala ditaringot tinasida mataringot tu permingguan. Ahtabuna mermingguin na riba dame sonang rohaku. Adong nahuputihi mutihan harga sejamitai. Alai na riba angba udang bah. Songon nahurak pas do suara ni berditei bebe tanga pala adong brege naninna. Baru adong musia nama dok ang buau siel do minggu sedarion. Ewa ninda kadongan no bahasa siel ho dari mingguon nin. Ay songono naking nin. Didikin naik papungu pilihan kuwereng marak kuwere dipilih aku ninna. Bajirang marpilih aku habe naking ninna. Daong ninna humar pilihan doaw ninna. Alai gabi uang nomor gaima uleo. Iba doa teh, sungguh dia harus aku pilih nomor gai ninna. Bagi harga 10.000 mah kuliah pilih aku ninna. Jadi saya lilingu karwa harga sedia do harwa pilih amu ninna. Takola dia lusiba na berupani. Jala mungkin. Kira songoni dora hita nak pas satu pilihan tu dewata. Gabe didok inataima. Kan hakabipi don. Berarti mulut tu gereja asing buido berlian na pilihan na manang aka nomor gai. Alayang tu hakabipi bay dia ma nom meti. Tambi no tolo do salah paham akar ruas ni hakabipi taringot tu pilihan. Ala didok nomor ga ala Yesus madok pilihan ni ina na mebeluido na marganina. Hape serimis indah rupani. Jadi gabiarok pemahaman di HKBP bayi dia naum met hepeng bayi do hape no margani debata. Ima binia pilihan nina. Hape nani do ni Yesus ina marga ala ngununa do na dipilihon ni ina na mebelui. Lapatan na molo pacarianna sedari ido na pinasahat na gabi pilihan na. Sedia manuaing ubat temulu sedari. Mulu tadok 100.000 rata-rata nuaing na normal pilihan ni manang upeni sahalak buruh narok kita mah 100.000. HP ido na ni Yesus. Alaina matu balajona ina ma bainon da tu akan narikot tu da perlu tu dia alai hibuli di pasahat gabi pilihan kerupan diri mata. Ido nabi nereng di Yesus. Ayang gua akan asingin darupani akalubi-lubina do dileo. Jadi di nasalah mengatusi kita di sido gabi dang na hinalongohon di debata pilihatta. Jala mulu hudok nungat terlilingau na melayani mulu hudok nga 25 gereja na hudelani bahira rata-rata hira songonido halak di ganup huria pas satu pilihan bay dia manom met ni hepengi ipe gupu-gupu may rupani songon harus nang bolok kono tu sampah imay bay pilihan da rupani. Jadi di ganup huria hubereng sailu jado akasituai palek leson pilihan ay ngay gupu-gupu. Jadi ubereng marupani seherana madapel ma akka perhaladui. Yehebenga satigor asa lurus. Ayamang yado dapel hamuinang dikurupan. Dai dia mamang dasanga ye marahan. Hape anaknya kamu pa dipocok kepengi macai tinggap pada pulmunin dikurupan. Ay mulu songoni ibe kamu pada pulmu tinata di jabu sonino to be holong rohana to hamu. Ngalonon na hamu ko biganu manugut. Leron na kasi panganon na.
gobaram mai gabi ulu jarupani berhala pale leson madapol asa denggap pilihat pe ngarang budi Kramat Jati aku bereng saya der harwas di ruas nyuri Kramat Jati te akan baru duh bereng dang aku lagi gugu besok ngodakka huria dah hubulus memang ido anggo nok takas meneda pasu-pasu ni debata labatan 60 gajian ibana itor babungon na may rupani itor ingoton na doy sa bersepuluh Mei bonun na tutuhani jadi bisa sa bersepuluh sa gaji na tanya konon na may Tuhan mapiliak kutuho jalom maon bain sangat diguarmu jadi nasa persepuluh nodo tu sudah nasa ulau di huria di bain dang naga bitor sahali mangaleo ni di bain labatan nasa bersepuluh ni gaji naon ikon ima pilihan na tu debata ido disagibana roh huria nasing ma mudang ibana masa disilileng sianido tong dibuat masa akaulom lasni roh hasongod di huria tong ngono 10 tahun mahita naung ngono 10 tahun berita na uli sahat tu son disi saniman dia tato bitong omma tupakku omma sakti omma pilihan siap keluarga nami siap pribadiku songonido halak na manadda habal gaon di debata jala mulubui sudir wasni huriyatta makilalahoni dame jala sonang borohatta manang ahape ulau di huriyai ringgas mahita manupahi alangata sisihon sebersepuluh ni pasu-pasu ni debata gabi hak ni debata sianima tabai tu sudi alani mulut ngok peak ka ulau di huria dang adong be merungut-ungut anu ekan budang buhita merungut-ungut tokinai pareheo noninna tokinai naik tusan satu kinai naik tusonin na jadi ujungnya pola 3 hali ditaringot tu ulau narikok di huriai manigor ungut-ungut mudah-mudahan dang adong siar ruas ni huriat tahun na merungut-ungut laho manupahi ulau di harajaun di debata dungowi ma di pesta botilot hari minggu nang di hari ulang tahun napa ono puluhon huriat tahun na pasti ko ningotot tado halak parungut-ungut dang di luas dewata medai pasu-pasuna dia may siya epistel lakingani ay taboto do takas sudi halahina marungut-ungut na di perdalanan ni salilong 20 tahun dang di luas dewata na sida masuk tu tanu bagai-bagai jadi hola nakana tubuh di dalani do anggo nasahat tu tanu bagai-bagai alayang gua kena merungut-unguti yeso dibudut tano mai yeso diturbi nguluk tulung api mai sadok dang di luas debata laho medai tanu bagai-bagai laos gobaran do nak tuhita asal nang adong nang bosede parungut-ungut sian ruas ni huriatta ai akka parungut-ungut di debata dang dapotan pasu-pasu di debata huria nahina holongan di tuhatta Muhammad wa kita mamilihon daging dohoto di taot kehidupan ni debata ido na naing sosorhonon ni jami taon tuhita di minggu sedarion bolo didok tapi lihom mapamatakta gabi pilihan nabadia kehidupan ni debata rohat taon tangat taon 4 tahun sudah daging dohoto di tahun tapi lihut tu debata pabua ibana do napunai jalasian ibana do sahat tu hita nangaka pasu-pasuna nang tuak ketiki nanaing roh dapat 2 hon taparange homma lomo ni rohani debata akadia malomo ni rohani debata na naik patuluhonot tadi perdalanan ni nguluton jalan patuluhon marhite ngulutan ata patuluhon marhaserepon biadupan di debata di sido gabi pilihan daw muli sudi nata pilihon biadupan di debata namar lapatan molo di bagasan serep ni roha do hita diadupan di debata doho pasahaton nasa pilihatta ido na dijakon debata ay mulu didok di Jakobus 4 ayat 6
alai lam gumudang doa siniroha di lehon, alani di dokdo dialo debatado akan nagijang roha, alai di lehon doa sinirohana tuaka nasere marroha. Tapasere matoktong rohata tuadupan di debatan, asasahat nang pasu-pasuna tuhita nang tuakatiki nanaing roh. Amen martang yang mahita. Debata manami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate do puji-pujian ma di sobahur rohanami tuadupamu nasun badiai diari na pinarbadiamon. Di luas kodo hami di bagasan hahipason dohok lasni roha madapotoko tujorom na badion majalo bohal ni partodion sian ho di pardalanan ni ngulunami. Nunggu ubigi hami hatam nasun badiai nagabi bohal ni partodion nami. Sai ajari mahami Tuhan lahu mangulahon na pinangido ni hatam. Asa ulu hami mamilihon pamatang dohoto dinami tuadupamu nasun badiai gabi pilihan na badia diho. Lau songoni naing matok-tok kami memarangehon lomoni roham di sadok perdalanan ninggulunami. Dungubi Tuhan, sai paserep rohanami diadupamu nasun badiai makilalahu sudia kapasu-pasung dohok denggan dibasam marhiti mahami borkat lahu pasahatun pilihan no muli tuadupamu nasun badiai. Atau pasu-pasu mahami saluhutna yari na pinarbadiamon padame pasonang rohanami saluhutna laho majalo bohal ni partodior siako sian hatam nasun badiai dinamulak pehamian no siya bagas coromon pataru sahatu tongan di bagas namibe pajupang doho keluarga di bagas alas ni roha doho dame na siako songoni matuhan sude na pinarsita ni huas ni huriam na romad dapat tokon waing diari na pinarbadiamman. Kudang do na pinarsita ni rohani ruas ni huriam. Dihahipason ni pamatang, di gajang ni umur, diakayanakon na pinalumehommu, tuganuk keluarga namibi, asa pasu-pasummu isaluhut na gabi jolman na bisuk na pistar, siului hatam na sunbadiay. Songoni Tuhan diakayanakon namin oktiki na marhasohotan, say patuduhon sirokak mitod dinasida. Songoni ng keluarga na masihol diurak na tugu di tonga-tonga ni keluarga nasida, say lehon ni Tuhan. Pasu-pasu nasida tuwa anak tuwa boru di tonga-tonga ni ruwatang nasida tujuluanon. Gabigok malas ni rohanami na mangido tuadupamu na sunbadiay. Dumubi matuhan, akar ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Saya peotangamu nagok kaso itu pamatang nasida. Asa tanggal parsahitoni so pamotuan nasida. Jala suluk mahahipason na marharoroa siyako. Dumubi diaka naok sakit menahun. Say lehot Tuhan gugo na mardapot-dapot. Asa margugo nasida mangalo sahit na songgop tu pamatang nasida. Jala hot pakirimun nasida pabua di sadatiki. Lehonom mudo na pinangido ni rohana sida. Hamalumon na marharoroan siyako. Imalas ni roha doho pangiduan namin waing diari na pinarbadiamon. Say patupa may Tuhan hobbar tulomo ni roham. Jalase sama Tuhan akadu sa pangalawson nami. Asa tama jalon nami pasu-pasum. Si pasahatom mudo pe Tuhami. Atong tangihom mahami Tuhan. Holad di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Tajak kumang hatani debata marede mahita laos tapasahak ma piliata no muli tuhara jaun ni Tuhani. Sino dang tu na holomi
Tatangnya kema pilihan na tapapungon tuadupan ni debata tapau be marohata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite de todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaumu, say saak malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaor homma damena tutodim. Amin. Huriani tuhatta sudi hami padita do sudi parhaladuni huriatta pasahat tuhita selamat hari Minggu madihita. Shalom Horas. Sahat matu Yesus salut nangoluki rohanang pambahenaku
sahat